Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya buatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Na kwariganirie ekeonga chisanya chitariki 15 na ibiro mutinyo kianda mwaka w'ekiri 2025 eliane nkoro kwa dipo na asanya asensemo yebimanyererio tobwate Vanessa Nyaboke chaka amona into goika omwelio tunyare gusanga munaye munabireka gwateka imena isiko yorogongo rwagusi kurinde totara ya chaka sobo ime tiatu ya chaka senchira yobwenge. Gross violation of the Constitution of Kenya and other laws, and 2, abuse of office. Omuswada bwoko murusi abisi omugabana bwe county Nyamiro Muske Amos Nyaribo goikibwa bosyo bwe bunge yuo. Hata uwe ndugu yangu mimi siwezi ukuende nyumbani tukutane kwa mama tukule huko, lakini chama ni chama. The party grows ama gani Omokonyi ibo murayi omonene bw'ekiama ya Jubilee Dr. Fred Matiang'i kwarigania ababwatani bage siasa asekya mekyo omuntu kare kogenda kuri gasyaye abantu bayigwa basacha babagotibonga abana gogotibonga igokobwatu kwa butoru amangana yera tokonya kwa abana banda amalito omugwimenere bwe county ya Kisidori Siaburi gosira abanyaroka b'emyaka emeke abo baraba iboli.
Omugavana we county ya Nyamira Omuske Amos Nyaribo nigabereka gutia egesire ase chintunda ibere kurinde nanda sentunde nyakegima ya gatatu nigo muswada bwo kumurusia bisi oikiwa sebunge ye county ya Nyamira no musike korwa ase wodi ya Bunyamatuta ase Deta Julius Mwatere oyubono ogotebanga omo governor we county ya Nyamira ni gabunete anene amachiko ase lichiko litanga ni ligotebanga no kobuna lichiko gosikongenda mamincha na boigo ogotumeka abisibobe gokwana asege karo keli tukulia lero ye county assembly ya Nyamira nigo batebirenga aba MCA emerongeta na babere ni gobero beretie anene a soko mwali bagomo governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo amatuko atano nabere yogo chuwe sokia na kwegerera bosio bwe bunge ywe gosonya talibo nigo barachigwa kachikura choko motomago chianka gotiga gose komorusia abisi buno mugavana we county ya Nyamira buno tokumanyirwa no muri kweto Fatikadra Gisemba bono nigo yabeire bene buna omuswada origeche komurusia bisi omugavana bwe county ya Nyamira Omuske Amos Kimomi Nyaribo oikiwe bene ase bunge ye county eyo ase ntunde ye orache gutangana no mo MCA Obunyamatuta Julius Matwere emambia ya rero nigo ebunge eyo yatwara egeikaro kya bene ekyo kyara wa no monogeri bwe bunge eyo Muske Thaddeus Nyabaro. Notice of motions. Honorable Julius Kimomi Matwere, Member of County Assembly, representing Bunyamatuta, filed Gazette Notice number 231 of 14th November 2025. Honorable Matwere. Honorable Speaker, I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Omuswada oyoiga nigo oikire oyo gatatu oyo origetie komurusia bisi omugavana Onyamira Amos Nyaribo inse ye miaka itatu yoka eyo abeire gakoyera county ya Nyamira buna omugavana ase ntunda entangani kegima nigo omo MCA bwe wodi ya ACC Omuske Josiah Mangera abegete omuswada abwase aba MCA 15 noyomo baagete ekura yokomwaka isiko Nyaribo abwase aba MCA 15 bagete ekura yokumwirania abisi ase chikura echo nigo aba MCA Banyamira asenga keyo bonsi 34 bagete chikura echo ase entunda ya kabere nigo omo MCA omochore kurwase kiama kya Wiper Omuske Juma Matunda nigo abegete omuswada oyoyo ase aba MCA 22 bagete ekura yokumotumaka Nyaribo naboigo aba MCA 12 bagaka ekura yokumotigari abisi buna omugavana Onyamira ase chikura echo kya kabere nigo omugavana Nyaribo abeteka kuminchuria nekura eyemo kosoa ase omuswada oyoiga obekirwe rero nomo MCA Obunyamatuta Julius Matwere nigo aba MCA baganeirie 22 eryo bamotomenka Omuske Nyaribo kurase aba MCA 32 abo bare ase county ya Nyamira abo baikirana ase geikaro kya bene rero naba MCA 20 noyomo omwerio ye nigo omugavana Nyaribo abwate egeka ke wiki yemo eryo komanya gose nache kugenderera koyera county ya Nyamira gose yaya korende nigo arache koegwa ribaga amona ba MCA be bunge eyo eryo kwegerera amona mamocho ayo abere akomochiwa. Next order. Adjournment. Honorable members, the House stands adjourned until Tuesday, 18th November 2025 at exactly 9:30 a.m.
Inkoripota Getembe koroiga samaga chamanene ye bunge ye county ya Nyamira aya kutoka imeye ward ya township ye bunge ya West Mugirango inje Fatigad Gisemba. Gotigana na yuwe kase county ya Kisii rituko lya lero abasubati gosaba nyaruka abo babete abaibuli mapema inseye miaka 15 rituko lya lero ningo bakoro gusangerekana ase chiabisi cyo mu women rep county ya Kisii Doris Donya Aburi asebano bale koegwa obosemia na boigo amaigilio yokogenderera kwirenda na boigo na koegwa kosemi wa chinchira cyo chikogenderera ase amasomabo ayu abange babo babete bagutigera njira ase gisukuru cyoboroso eche secondary nabo igo nonyene chi university kinga cyo boigo nigo bakwanira gati yemechandeli bagenderete wetera ose amakongwari bakumirana naro ase bire bigabagenderete kolera abana inse ye miaka 15 netatu bunatoko ereswa asowe mero batyoruo no mulikito Daniel Ontiri. Asa mariga manene abana baiga babuata abana na bande bebwa Trinity bale bemyake meke nigo basanga igoro yalia baetera nesa bali abo yokonyora abana. After kupata mtoto of course sikupata support kutoka kwa huyo boy mwenye alinipea mtoto and mom aliamua tu ku take responsibility of my child, so I was requesting my Mama County Doris Donya Toto if he can give me support and to pursue with my education. I'm in Form 3, so nilienda Form 4 and I need support. I need a lot of support. It was last year December wakati nilishika mimba. Of course I didn't know nilishika hiyo mimba. So this year around February ndo nilijua. I told my mom, venye niliambia baba mtoto alikataa akaniblock na hatujaiongea. Mimi nilifanywa SCS 2 weeks ago, hata sijapona. Mimi naomba Mama County anisaidie, hata pesa sina, wazazi wangu hawajiwezi, hata sina maziwa, diapers, nilifanya grade 9. Asense mwende balia bebwa Trinity boigo niko baro nkwana yabo bosyo bo mu women rep county ya Kisii abange barolekana ko bado no kugania gukwiranira masomo. I am from grade 9. I am 15 years old. It was just a mistake. I did not want to do this. Asigi karo ekyo kyalingete ko ba obose miguro yobogima ubiya bogwetanga boyokuru ase binyinyi binyemulyo na kwerenda nigo boigo batebigwa aya kubwatia Tuweze kulearn from our mistakes. Pale ambapo tulikosea, let us correct. Si ndio? Si imetendeka kufikia saa hii. But haimaanishi ni mwisho wa maisha, ni mwisho wa masomo, ni mwisho wa kusoma. Let us learn, tukubali pale ambapo tulikosea na tubadilishe ili mtoto wa pili, wa tatu wasiweze kutokea. Sawa sawa. Na iwapo uko na shida, reach out to mtu akusaidie. Asense mwayo moske Donya nigakwanira obuya bwa bana baiga kwelikia ase chikosi ao na balia bali ase skuru cyoboroso koiranirira ase kelibuna ekiyoka na kyokera abakonye kwebanga na bana babo boigo basigeta kwelikia asomurubuli muya buwenia bwe serikali na gutumeka chinchira chekerero cyo kubangoro iboro. Na watoto wasichana kama saa hii uko na mtoto, please enda ufanye family planning. Mnanisikia? Yule wa kwanza akiingia, wa pili kuingia ni rahisi sana kushinda yule wa kwanza. Korengana na Donya komentakana kwebikolebi ngo bwatekana ni chimbwa cyo kwengerwa kwa bana bake ukurara asigasi kwegati ya bwatani abo benete ko ba asomo stali bosyo kubirwania ukobao kwebikole bya maki asabana basalirie ukogambwa egenka kwebinebi no goitinyana kwebina bya bana baigase bigambero
negati yari agendere kwirira ayega kwenekiwa urira oteba werure kubasira na gwechakia na indoboya kero umuntu gare kogenda kuri gasyaye abantu bayigwa basacha babagotibonga abana gogotibonga igoko bwatu kwa butoru amangana yera tokonya kwa abana banda malito mba koirorere bakobanga ekyagero ndete yotayete ku butoru so ese koba asenaro monto ora tingu kabiso tingu igubororo nali ora tigo sali abana okwa bwana iro tingu proper na ndo tingu because abana aba they are suffering omwana obwato omwana alafu matebe omuntu yo kwanira ingiketaliye kebenoko omwana obolito omwana omusinini arafu ayabona nole para ogotara ayabona ibintu byabo byonsi birebya nkuru baterega taseni kya gatembe kuriga se county ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Wontiri igobono abasaye n'abasacha irangora mwigwetengense yabere bobe abantu ngo tingwa bare nabo igo asenchire yuet gatonda sense moyende egati yaba onchule kurwa Nyamwenge egotoka bobaracho ime ye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii igo bare no goichana nabo iga mayanda maega ye chinyomba chiabo gosambwa obotko bogokira rero ebibanda nechiduka chiokonia ese bagotebanga keregia chageti omuriro yotikera manyekana goikabona sebona baruro koboria uchase serikali ye county ya Kisii inse yoburai bomoske Paul Simba Arati koligereria engane yo na kubwato kobo konyi unenchire ya moyo kobasira na kobachakia nando bonchire bwabo buyia batwasa gatabya ko ruchika sito tukagenda entokaenda kitwekire chinyomba twalire sapa kanyara kabato ko iguchinduru chigwakwa kurwase tukunyara kabato ko kare mirimo ibande beto buna biyete iga na batwanya to kabalinde to ko minyoka to go ikange torora nkikyabete to go ikatokanya no muriro ro manene abato ibangite tukaminyoka tukaligia match tukacha konyara kabato ko limyo muriro yo ona kartwanya kabato ko limirende na bo saletie binte binge ko garende ko nyobwatire no muriro ko limitari gasire raisi no saletie binte bete binge lakini buna birensa mu biroche kanyara ngo muriro bwatire nabona ko lete gasiane bia gasike salon yane nkaenda nyomba kanyore simingo muriro bwatire salon kebanda kinge next nabo binte binge bya yete mbake bire natigete imenongo tike stock yane yonsi Wochande na onchore riva kama karakere gento no kyali ngeme salon yane natigete chi braid imenongo tika chi pisi nongo tika kere gento ge salon except blow dry yuka baka mafuta kere gento na makarango ni ko no ali ngeme ne stock yende ne cross chips bajia binte byon spin obi ali ngeme ya sara bya ne mbiri stable singen chonche no mwanafunzi tinda ba stable mbono ngonya gwetema ono gwete mukundo chenga nande kwanyira nirinse taro uchese ngo chigo chakera kinya saye ngwancha haba onchoreria betugo anene kurwa sechire nene ya mugonga nigo besokirie na kwemurungania ase bagote banga nigo bauniriri gweri baga liabori gokoro bonchire bwokonya chombe ne chimbori ase bagote banga libaga bono baire nigo liabereri kemono eriri ko bamiga gokoro bonchire bwabo ase kerengo kelia kegwenerete nigo batebirenga chinga kiechiga chiabono nigo bagenderete konelia etugo ya bogosiko koro bonchire bwabo mbarabare ne para engana bono egenderete kubika magima basakongu asebo igo bakwanire anene ogokina wechiro ya mugonga aseba ruro koboria wokwagachwa anene wechinyomba chobo chenu gosichinyomba chia kebara aseba goteba buna abaunchureria nigo bakore tomokia wokorwa ebango anene bunenchire ya muyogo kinia orogongorwe nabo gokinia uchumi yense ya Kenya aseba tebire bono tibarochi obwaita korwa sokurwe bango ngana batebire ngabono onyembali gochikurigererwa asobwango nigo barabe batari gochiwakana ebango buna tokumanyirwa no muri kyoito Kobi Gilbert
Abonchoreria bechombe imechiro ya mugonga besokire kuraramikira ogokeigwa na gokea kwiribaga lyokoneria etugo yabo ime yechiro ya mugonga. Abanyabetari bechombe tokore biashara si chiro ya mugonga twabere oruri myaka menge sana. Echire ya kaire ekiagera tinyanya ne biasi ne chombe obitegeta kona ruwasamu. Echire ya tokeire na indu tumayete ndikisi county ase chibasa chikuru chinyingi chiagende county. Number 1 ochikuru nyakoe. Number 2 charu daraja. Number 3 charu mugonga. Lakini echiro ya tokeire abanyabiasa ne chiro tokete. Kalita kwa sio mwanyabiasa kwa chombe. Olwase chiro ya mugonga. Echire ya mugonga twanyori robo ko ngobonge. Igotoko uneri wa banyabiasa na bechombe. Twahuri wasi toko neria. Ijumonga. Ekira to kwa kese si ko zukuru mugonga gere nyingi ko bwaje chiro chonsi abangiranga imwacha. Echire ya tuacha kire. Kwa hivyo kama hakuna nafasi, sisi tunauzia ng'ombe. Kama tupatiwe nafasi, ni vizuri tutafute mahali popote tuende kuuzia ng'ombe, hata vijakani, tusikatwe usuru. Kwa maana ukikatwa usuru lazima upangwe, upewe mwelekeo mahali unafanyia kazi yako. Igo bagotega buna bono enyagitari yabekirwe aroro nabo igo obonia webinto ao byanya ko bigosoigwa ase chiro yechombe yakabeire bono basinyirwa kore biashara byabo. Hospitali ndio hii imechengwa mahali tulikuwa tunauzia ng'ombe. Ndio mahali hospitali imechengwa. Tunaona kuna mabati mengine imewekwa huko, sijui ni nini inachengwa. Ukiwa unaanza kitu lazima uanze na program na upange watu wako vizuri. Nomo chairman wechiro ya mugonga ase amangana yechombe. Mugongeye twakorera matuka manga atari make. Kini bono twanyori emecho kera ogekorete gento. Ero rioka. Bono ngonye barorire bo. Onye barorenga chombe njiri ko ruses. Bago tebitoka ende nonye nuru sana lakini tonderani. Hii biashara ya ng'ombe tumefanya miaka mingi sana, zaidi ya 20 years tunafanya hii biashara. Hii soko yetu inaitwa Mugonga iko na shida nyingi, tumepata shida hapa mara sio moja. Sisi kama wauzaji wa ng'ombe hatuoni kama tunakumbukwa kama wafanyakazi wa ng'ombe wenye tunaleta pesa kwa kaunti, kwa maana usuru wetu unakuwa juu kwa hii biashara yetu ya kuuza ng'ombe, lakini hatujapatiwa mahali tunausia ng'ombe, hatujapatiwa mwelekeo na wakubwa wetu. Kila siku tukikucha unapangwa kule, siku nyingine tukikucha tunapangwa kwingine. Sasa mangano go cheno ibiroro mbiri abangi nabanya ko bakulia buri tangani nga nyumba ya kebara tichiyo. Hakuna choo hapa kaunti yetu tuko na viongozi ya kaunti, kwa maana hizi yetu penye inaenda kaunti. Serikali ya tokonye chote hiyo Gobona nyene cho dia na korolekana kende. Ora ikeruwa ozinywa za okaragendo. Oswa. Amasakara toko bega. Amasakara ko ende kona kwagenda sigite. Basabiro gotenererwe county ya Kisii gocha sobo konyibwabo. Niko Magonga na mimi ni chairman kutoka Transmara na ndio nasimamia masoko ya Transmara. Tumeshangaa sana upande wa Kisii. Mnachukua sense. Tunasimama kwa barabara, tunasumbuka na wamama. Ng'ombe na kanyaga vitu ya wamama tunalipa. Ng'ombe napiga mama tunalipa. Hatuna soko yoyote tunahusia ng'ombe. Tunauza juu ya barabara. Na serikali iko tayari kutukasa kutoa cess na tukatai cess, tunakataa bali tunahusia ng'ombe. Abangina nigo barerete litangani na bono abagaka barerire bonsi baganito bokonyi bunya ko ugocha eliekire nya ko bagegwonchoria olibota ligatame kurwase echiro ya Mugonga ime ya umachoge wa burabu ekaunti ya Kisii Marieta Nenje Gilbert Kobi. Utigana na yo mwanchu murigereria amateyemo yo mugaka bwe miaka emiyemo aserieta Joshua Mariasi nigo bono jaboririo bokonyi kobwatekana omongina bwo mugaka ywe aserieta Jennifer Sigara bwe miaka 53 niga omeranete no mubasokano bwe para engana ya mwiriretere kobuturwa okogoro asinyagitari ya Tenwek bono nigo mongino ywe aberira sinyagitari ywe nabo igo egurube gose bili ya nyagitari nigo yekire chiri buchimisano naibere ase batebire nga bune amate ywe nigo babwato bulemirwo bonene butanyare ko bari bagali okonyora chibese chyo elio mongina Jennifer nyare kurwa asinyagitari igo baburiria abasamariana bari bare omoyo bwo gwancha koiro okoboko gusikora mboroko boko kwabo elio gusira amate ywe no tokumanywa no murikyo ito Gisemba Fatigade.
Aiga na senka yomugaka Joshua Murias Nyokaye we miaka emia eyemo na boigo omongina Jennifer Sigara we miaka 53 kurwase ekenyoro kya rankenyo bukiambori ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango yamateye nigo yesokire na kugania basirwe na nkobwatekana no mongina Jennifer Sigara oyore nyagitari ya Tenwek maiga yere kubwatiraniwa no mubasukano omobe opara wepigipigi omutienyi omutangani bw'omwaka oyoiga egento keirera ere kubuturwa okuguru kwaye buna akwerera omusubati Jane Mokaya oyore mukamumura oye nona bagetwe anyota accident kuruchanwa oikira boniga akaenda akamenya Nyamira amenyire Nyamira kabekira chichuma ando korusi nkobeti kuikira boniga agachaka rusi Nyamira agachaka abera nyamba oni gachigekere kana ng'ukuruko koraba kuya akairwa Tenwek bono bokorire omutienyi ebera guchibokora bakabuturwa okuguru one piri yachire igoro ensema yaye omugaka bwenka eyeigasirieta Joshua Murias Nyokaye nigonere akwanire obokong'obwo ari naborobwo kubwatekana nomong'ina oye kugenderera gutangwa ase enyagitari erieka ryanengo Joshua Nyokaye Murias nagagendete para kurigi echumbi tujikubeka rende chinyini ubujuko okonyora sentiorora enyange kumutacha mane igonchande yitachenge nchumungino nara murwaliri sana amoire nonye kericho akamuruji kericho kaja kamoire kwere naende kindo bono timbwati kenega ko ni naende ndamutani emirimo yane nare kolega siyo chweria bono chinguru jangere orochene njara kende nkei abana bakonyo ke pandete onete gonchande yitubamije batikamuranje abantu barachiko chabanyole nkwirite birengererio kubwatekana nobokong'obo yamateye nigo basabire onde bwensi ore n'uwanja okuya wesokya na kubakonya ebisabwa erio omurwaire oyo arusi wase nyagitari erio aretwe asenka yaye kuikira bono nigo baenekirie buna ebili ya nyagitari nigo irang'e chiribu chimia 52 amaneka tukuyorigereria muchi oyo noreise sana kyaro bole mirumbororo no bono mugako yagotire akara none chimbije chiro moto kirabetese kobwa nemene maana utokurigereria muchi oyo no twa tukwanijira yo gokonya lakini bono amaana okonyora goitira into kurinzi tani twasaba baraibari bono sibaranyare batokonya muchi wa maana utokurigereria mita muno igabo abutogetokoro akyasuwanja kwera bateremburi momura amaana bateremburi momura ine mechano ketokurigereria nyoko kirani kaikento keukunenkoro sana twasabire akyabaraibami tokonya mure agaki no mubwene tokonya no mubwene tokonya burimiru bura buri igoro gaki taribo twanyi begete mpaka se WhatsApp one kitwanya ore ku WhatsApp naende twa tomero chinyagitari eri busarasini ono twachire kominyokeri bumiasa bechi gaki kya tosinyire agitokonya omongino mintaru nyagitari mbia mono Hinko reporter Gatembe kuraigaran Kenyo bukiambori ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira nche Fatigad Isemba abarai ao ni gobagenderete we sokia chinga kibono babeire bakugikeria ebikora by'abantu weita n'abantu goitwa se chinchere cyobo tutukano n'abantu batamanyiri engana batebire nga nenchireye mo egenderete koleto bwo banene ase ebinyoro chinga kibono baruro kobolia nobo semia obonene anene gucheseke goliege kegose abasae kwerita kero kende asebiri bagokora ebunenjira ya moyo gwetanga nebikora byobusalia nonya nabo bwatani bechi kanisa nabarabo nigo bagenderete ko kulera gosikwake ko igoro ya mangana ya iga aseba abolire abaiboli banyare ko maiso anene gucha sabana babo chinga kie chiga anene bagenderete omotimoko omotambe aseba tebire boigo nabere buya buna abaiboli goika abana babange na komanyeme chandeli bagenderete gwetera nabo igo gotingigwa
kubolendi ase binyoro korwa ase eserikali omuri kyo itamangana korwa chinsemo chia Kiango Gilbert Kobi na mange wetera nebikorwa by'abantu kwerusia bomoyo na abande goitwa omonguso oyo iga wasereiri oborendi bwabange abarandia barenga ase omoyegoyo mo ase mo paka obomanyi na gusia sensemo ya Kiango nigo bagikeiriga bikorwa ebiga oitio bogwetera mang'ana ya Kristo tetakeirie oboiti takeire gento gekorokwa omorembe no rotoganetie kiagera chinga kiichabere chinkong'u banto baunchorerie batigoita abantu bande erinde na indu totwara omorembe kiagera omorembe no rotokorigia igo oboiti tari gento kieng'encho ase bibiriko yagoteba ng'a ogoita nekebe noyo ogoita nigakonyora chirana bogima bwaye mbori gochi bwagenderera ekiagera eroitire orengana barabwo ogoita gose korusia omonto obomoyo n'obogima aira mono Nyasaye kobwate gesure getindi Nyasaye nere ngorware gesuro kiagera kerasa abantu omonto ori ogoita kiagera ise korigereria nyore Daudi naitete Uria akaira mukae goetera gesuro keria etwe Nyasaye naruete gesuro omwana omotang'ani banyorete na muka Uria naitetwe mwana oitachi etiabe mwana oinasirete kiagera kurumu jakano abe kaini gaitete abel akanyore gesusuro igo na indu yo goita akanyore gesusuro esaukia ngiko kiagenderera buya igo abantu baite batiga goita aso ase kikanisa asabe Nyasaye oyomo abaseseni erinde banyoro gotoreka togende igoro abandi nigo basabira oborendi gokinigwa erio okeania ebikorwa by'oboiti gwetera na ase serikali kobeka oborendi bwekerengo keigoro eserikali yeitware gwanja yagotoa security abantu baitu bakure ese binyoro ime ese nyeto ba security enyi kuja ase binyoro kyabo gambi barako batambi basikale bako batambi bono muntu okonyora buna akurwose kurwose mogonga wikase itaracho nyo iterworo igongo saba mono mugwasi ndugwe murukomeni ari gwanja ari wa serikali irenda abantu baitu bakoraki bakwa ekiagara abantu baitu bakura bange wetera enchara ya lira abana bono muntu akorenga nabwatu konda gatoya kaau muntu okoraki ocho goso guita kira guikire bona andu tamata akumanyo lakini ase kibibilia tirigote muntu itwe muntu ebibilia goteba nga orio guito muntu tigakora tigasabe ruega rakoreki aonchorerie kera onchoreiri egenera Nyasaye atiga mang'ana konya guita abantu kinji abagambi na barabo nigo baragire kyara ching'encho chia abana bagokina amono gotumeki obobe bwa mariyo yo gutindia banyero omwana asenjera nyororo abantu gochukwana banyusumu ekimwaka bakoraga ntori ntitahita gusira ubugima tabatari n'abasaba ntitahita gusira ubugima abana abakwana bari muri kibiyombe by'ekikwaye kwanira abana bari muri ebiyombe by'abalizia kwanira abana agekogera ubutukumotebi nga kibamindo muturi na America nabamo nturi konyomera natenga muturi agwete ngumbu kwamba kora amate kinakiro bwona sore yabere netumba tuneri bakari kubekaga muri sonde ni naite ta ntuma eti myaka yabere nenge ona aroche kibwisio moelio na aroche kibwisi enya sore yabere nenge mugambita abacho kumanya kiro muchi kibwisi kire ana ngora senseri enkwana tokonya abana kugwaterana igati ya Bible nabo igo baria bakoreto oborendi na ukurachunya ko gukinia egesaku getabwati ogoswana ni gusoko gosigwa kuborendi bwabo nguri boteria getembe kurwase ensemo ya Kiango asumo paka obumanyi amo na gusi me ya bumachoge bura we county ya Kisa Marita Nenje Gilbert Kobi Eduka enene imeyo muchobo songo aserieta Gadmat ritukulia lero nigo ya kolirege koligio kwirani okoboko gochia asekenyoro chingaki ababwatani korwa seduke ywe bakoletaro ya bene guchesinya gitali ya nyanchwa asoko mutarira omosubati aserieta ven ontweka oywe onyora oseseni wana bana bane asoko iburo komo abanyaruka batatu na omomura oyo abamura batatu no mu nyarukoyo mo na sabiro kwa biro mwanchu murigeria ekerota ntogosanga senchire yo nigo ba kora etaro bunenchire yo moyo komosira nabo igo komokonya asebate biringa einenchire yemo yoko no gosemeria nabo gokwirani okoboko guchia asaba bwatani gosechi customer chiabo anene imene isiko yorogongo rwa gusibu na tokumanyiwa no murikito Lucas Mugaka
Ebiro ebiga eduka ya Gadima Supermarket yanene kutoka asubo gatagati bw'omuchubo songo ime county ya Kisii anyare kwimukia ebitambukiro byokubene kibuna ingobo bwatesiere na ne kubasira abagusi bonsi anene aso kwimukiriye ebirengo by'amagendero na ne kwene kibuna kya mote cyanyare kigo cyabumba ituko lya lero nigo imukia egitambukiro kyabene yokubene kibuna ingomosirere fen nyanchoka ontweka oyigane ne onyara kunyora abana bane ase nyagitari ya nyanchwa ime county ya Iga ya Kisii kigima chasa marita nguru kushem buna morocha turina banta bangi kabisa company ya Gadmat Supermarket buna mwaroche gwetera se bimbo bya bari gosigwetera se mbeo muswat naro ya muguru kunga ven nyanchoka unya saa sisi ni kigima kiandage ikomi akanyora abana bane aselimo basi kero abari yiyo so jumbe yiye geta seduka ya Gadmat bakurugenzi abamurocha bakarangambia kaika korete bisia sense ye bisio bitali bya kawaida na barabulende tikabamo bamusukie na kumusesenia na kibono kyagerete akebuera shopping voucher ye shilingi 1050 bono lero twikira tutete tomukorera shopping ye chibese chibwerete 1050 tomuyako ende ya mase ya mopaka senya gitari ya nyancho egere tumusesenie no bonge bwe byegwa Omochenero manager bwe supermarket yega umanyekante buna Victor nigate abuna ekenege tambukiro kebene supermarket yega yanyere kwimukia yokwene kibuna kya mote chonsi inkonyora kire anenege ntochi wetogelia kubatekana amonokorwa kubokonyi we supermarket yega gochia ase abantu bonsi. Victor Mbere mimi ndio general manager wa Gadmat Supermarket duka supermarket yenye ni kubwa huku Kisii. Tumekuja hapa leo kufuatilia hii venye mwenzangu amesema ili turudishe mkono kwa community yetu. Kwa hivyo tunasema pongezi sana, hongera na lazima tujunge visazi, si ndio? Omo director bwe enyagitali yega ya nyanchoi kutoka aseliro bali umuchubo songo ime county yega ya Kisii omanyikante buna Duncan Mosio mwani go anyara ko yakera buya supermarket ya Gadmat na gotabuna ekenege tambukiro anene yimukire gyoko kikima aso kwene kibuna abwatani be supermarket yega nanene abantu bonsi kuro aseliro beliga banyare bakonyora egento kyoko kya chinkoro cyabo noko bane kibuna banyare bagosuka mutwe asamagimabo. Pia mimi kwa majina ni Duncan Mosioma, mkurugenzi katika hospitali hii ya Nyanchwa Adventist Mission Hospital. Na nataka kuchukua fursa hii kutoa shukrani kuu kwa duka la Gadmat. Gadmat is one of the supermarkets ambazo which are big in our county, in our town here in Kisii. Tunawashukuru kwa sababu ya kuchukua nafasi hii kuja kumsaidia mwenzetu. Tunajua kwamba kwa kawaida huwa tunajipanga bibi, hata kama ni bibi yako anapokuwa mjamzito unatarajia mtoto mmoja. So ikiwa ni wanne inakuwa ni changamoto zaidi. So tunashukuru kwa sababu ya tendo hili na tunaomba baraka iendelee kuzidi katika duka hili kwa sababu ya kuona kwamba ni vyema kuja kuwa na mmoja wetu katika jamii ambaye ameweza kubarikiwa na Mungu kwa njia ambayo si ya kawaida. So tunashukuru sana, na kwa niaba ya hospitali na kwa niaba ya Ven nataka kusema shukrani sana na Mungu awabariki kwa hisani hiyo ambayo mmeona mweze kumtendea. Asante sana. Ven nyanchoka ontweka amone mote ya yeni gobera egetambukiro yoko ya kerabya supermarket ya Gadmat asan batabuna ekenegento anne yanyare yokora kiranyare ko boske mutwe aso kwegendelena kwene kibuna ya mote iga yanyare kego chabumba. Naitwa Ven nyanchoka ontweka. Nashukuru sana kwa kuja kunibariki na hii shopping. Mungu awabariki. Na yuko ilipotidia egetaseni kyagetembe kuroiga ase duka ya Gadmat egotoka asobo gatagati bo mochubo songo ime county ya Kisii buna botambe Edena Lucas Mugaka. Amasesenia ayua etanitie kerengo no tukuyakira omosumari aye keonga chinsa inyebo no maragoba ngogendera kokobori onyara gutwara obo tegereru gosoborigererio buya asegetaseni kyagetembe eliane nkoro kwa Dipo na Sanya senseme yebimanyererio nigo twarenge na Vanessa Nyaboke
Nabiga sense mwenye studio tolenge na Kevin Yongeli oyuene kianga mariogi ne chibicha agochire asenchira yobo ikiranu korende asebire biga tiga togotige nobo semia ile wasia ng'ombe na wasia abantu ukunogo sese ni wa maseni wa kurwa ese esaba kurwa ese bali babatanganirete kurwa so mweyoli uchiyo mwana akaruchiboye uso mwana gobono waira maseseni umwana ose mbuchiboye akali kuigora na akamatanga na koiro tatundane na koiro wasia ng'ombe kuna wasia abantu aina maseseni amanene sana arayo aina arutubwene tuana kwa abana n'abantu baitu bari bawusi n'abana n'abarayi nakorera wasia ng'ombe na wasia abantu Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa toka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwata. Amone kisimiti.